Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó, yián to video ekkán hóbor hoiyé diya. Munufarattu 15 zon, Mingisittú 50 zon, Damainsarattu 30 zon, Narayansomottú eto zon. Ítarar fúañti táa foribó, fara táa foribó, de hotá yián sóiyi, yián elan goijjé, manúic aijjó no nizar, lesti gorí loiyé bóli añí ehón kol goijjílam. Eçe farar mazé ehón kol goijjílam, añí hotá hoilam. Lesti lofélaiyé, hámaka ítarar fúañti Sekkemor mazé fara táa foribó, Ŋáŋana Theramor mazé ítarar fúañti fara táa foribó. Ŋácole Theramor mazé e bagir fúañti ítara musolmanor fuain ítarattú táa foribó. Toi en hoiyóre ítara lesti loiyé bóli aijjó no dhahe. Aijjó háilla eçe dhoóñr hána uggúa gorér bóli ítara. Hána gorédde eçe Damainsarattu guru fañssúa, baade soil 15 bossá, íinor onzuk tel fiyas mosolla, añárar farar mazé guru fua félaiye hoinó fari, Damainsarar mazé fañssúa dite hoiyé bóli guru. Íin aijjó foóñsai diyé, aijjó háilla hána gorédde ítara. Baade Narayansomottú fua félaiye hono hobo, Mingisittú fua félaiye hoitó no fari. Te fottí farattú guru, soil, baade tel, fiyas, mosolla, ziín ziín asé eriya, íin beggín odhar goijjé, íin aijjó diya, foóñsai diya foijjé ítarattú, aijjó háilla dhoóñr hána uggúa ór bóli hoór. Toi Allah hefazot gorouk, muúmikká keéne hoinó fari. Toi Busidongor toónot hálot bicí nazuk. 20-22 házar manúic rifuzi ói giyói. Toi ehón e bagi Busidong murune ziyán asé yíanoré maribólla ítara sairó háttú giruwal mikká ói táikke. Toi maredde óti gile Rohingya asé de ítarar uore bicí mosibot óibo de en dahá zar. Allah hefazot gorouk, beggún ekkána dua goríba, añára ar ki gorí faijjum, homossón duar aró siri. Allah añára Rohingya maa boinain, bái beradar ól, Allah beggúnoré hefazot rakouk, mosibotottún Allah hefazot rakouk. Beggúnoré Allaye rahat cánti Allah boccic gorouk, amin. Assalamu alaikum warahmatullah.